cynhadledd fel merch oedd cynhadledd cyntaf yng Nghymru merched a wnaethon ni fel Urdd Gobaith Cymru cynnal y digwyddiad. A'r bwriad hynny yw i ysbrydoli cefnogi ymbweru merched ifanc i ymwneud â chwaraeon. So fe gaethon ni lot o siaradwyr gwadd yn presennol. Oedd wedi cael eu cynnal yn Gymraeg, ond mi oedd cyfieithwyr yn presennol. Oedd wedi rhoi y cyfle i falle merched sydd ddim o reidrwydd yn siarad Cymraeg i nhw datblygu y iaith hynny wedyn. Ymbweru yw'r gair mawr fi'n credu sy'n dod o fel merch. Mae'n neis bod nhw'n canolbwyntio ar merched ifanc ac yn dod yn at ein gilydd. Ro'n ni'n cymuned yna ac oedd mynd i digwyddiad oedd yn Gymraeg, oedd yn peth newydd iawn i fi. Ac oedd fi di sicr mwynhau fy hun yn just yn siarad yn casual yn Gymraeg gyda pobl arall a cwrdd â pobl a'r gair cyntaf oedd ni'n dweud oedd yn Gymraeg oedd yn neis. O ran dal y cynhadledd trwy'r gyfrwng Cymraeg, oedd yn rhoi cyfle i pobl fel chwaraewyr newydd tyfu lan yn siarad Cymraeg i nhw ail ddefnyddio'r iaith. Fi'n credu yn naturiol ar ôl gadael ysgol, mae nifer o bobl yn stop o siarad Cymraeg, ond fel fi'n credu mae'n bwysig iawn i ni gadw'r iaith Cymraeg ymlaen i cael cymaint o bobl sy'n siarad Cymraeg a sy'n bosib.